La fille de l'horloger. The daughter of the watchsmith. Her piano playing. A heart weak. Queer face. Queer voice. Oval clothes. The violets in their garden. Son piano. Her little mother and father. Sa maladie de cœur. Son étrange visage. Sa voix étrange. Les affreux vêtements qu'elle porte. Les violettes de leur jardin. Sa petite mère, son père. 20 to 12 says that old clock. It seems to talk and slyly mock. My hunger and my real distress at giving way to wickedness. All say a quarter, say 10 too. As I have frequently observed, all clocks are deaf, this hasn't heard. And, as it is, grâce à my guiding, the brute is fast beyond all hiding. It is really only 7 minutes past the bare 11. Oh, what a blow. I've still a good 15 to go. Before the brute has charmed well, I may be dead and gone to hell. 20 to 12 says that old clock. It seems to talk and slyly mock. My hunger and my real distress at giving way to wickedness. All say a quarter, say 10 too. As I have frequently observed, all clocks are deaf, this hasn't heard. And, as it is, grâce à my guiding, the brute is fast beyond all hiding. The brute is fast beyond all hiding. It is really only 7 minutes past the bare 11. Oh, what a blow. Oh, what I've a still blow. a good 15 to go. I've still a good 15 Before to the go. brute has charmed well, I may be dead Before the brute has and gone to chimed hell. well, I may be dead and gone to hell. Opening curtain. I woke up early this morning, and when I opened the shutters, the full round sun was just risen. En route pour le sud. Le store n'était qu'à demi baissé. Dans le ciel planait une lumière d'un rose intense, et les formes des arbres, des vieilles granges, des tours, des murs étaient toutes Dans le noires. ciel planait une lumière d'un rose intense et les Les formes étangs, des arbres, les rivières vieilles étaient de vif granges. argent. des tours, des murs étaient toutes En noires. approchant d'Avignon, le verger, Les étangs, les rivières étaient de au vif premier argent. rayon du soleil, reluisait de En fruits d'or. approchant d'Avignon, Les pommes le rayonnaient verger au comme des premier astres. rayon du soleil reluisait de fruits d'or. Les pommes rayonnaient comme des astres. The sea here is real sea. It rises and falls with a loud noise, has a long silky roll on it, as though it purred, seems sometimes to climb half up into the sky, and you see the sail's boats perched upon clouds, like flying cherubs. Do you remember the enormous number of pears there used to be on that old tree? I think it was the family feeling. We were almost like one child. I always see us walking about together, looking at things together with the same eyes, discussing. I felt that again just now, when we looked for the pear in the grass. I remembered ruffling the violet leaves with you. Oh, that garden. Ah, Chekhov, why are you dead? Why can't I talk to you in a big darkish room at late evening where the light is green from the waving trees outside? I'd like to write a series of heavens, that would be one. Un homme et une femme. Mystérieux sont l'homme et la femme. Elle était assise sur une banquette plate dans le corridor, et il se tenait debout près d'elle, pendant que le garçon d'hôtel brun et gras faisait pour eux 2 lits. Elle avait l'air grognon, obstiné, ennuyé. Mais il était évident qu'elle lui plaisait ainsi. Tape sur la porte quand tu seras prête, ma petite. Et la porte claqua. Il s'assit sur le strapontin,
lissa ses cheveux plats et rares, croisa ses mains osseuses. Son pied bien chaussé se balançait, attaché à une cheville fine. La lumière se reflétait dans son lorgnon. À le voir ainsi, on ne pouvait imaginer personne qui, moins que lui, parût capable de se faire l'esclave d'une femme. Mais j'eus pour lui une admiration immense. J'étais fier de ce couple, made in England. Ce soir, c'est la tempête, entends-tu? Il n'y a rien que le vent et la mer. On sent que le monde est soulevé comme une plume, qu'il bondit, qu'il se balance dans l'air comme un ballon. Parfois, je crois entendre le son d'un piano, mais ce n'est qu'une illusion. Curtain 2. If I had a home and could pull the curtains together, lock the door, burn something sweet, fast run my own perfect room, soundlessly watching the lights and the shadows, it would be tolerable. But living as I do in a public house, it's très difficile. Aujourd'hui, j'endurcis mon cœur. J'en fais le tour et je bâtis les murs de défense. Je n'ai pas l'intention d'y laisser même une lucarne où puisse croître une touffe de violettes. Vous êtes seule, madame? Seul, monsieur. Vous êtes à l'hôtel, madame? À l'hôtel, monsieur. Ah, je vous ai remarqué plusieurs fois qui vous promeniez seule, madame. C'est possible, monsieur. Il rougit et porta la main à sa casquette. Je suis très indiscret, madame? Très indiscret, monsieur. Voici qui me décide. Voici qui me libère. Je ne jouerai pas ce jeu davantage. C'est moi qui ai créé cette situation. Fort bien. Je m'en vais la dénouer, avec juste autant de soin qu'il faut, et avant qu'il ne soit trop tard. Il m'a donné le sentiment d'être une jeune fille. J'ai aimé, exactement comme toutes les jeunes filles. Mais je suis femme, et ces sentiments ne sont pas pour moi. Pour lui, j'existe dans la mesure où je lui apporte du plaisir et du réconfort. Bien sûr, l'autre ne me connaît pas par lui. Il ne me connaît pas directement. Il ne tient pas à me connaître vraiment. Je me laisse prendre, c'est exact. Mais je ne suis pas Colette, ni Leslie non plus. Jack, c'est fini entre nous. J'en ai la certitude, aussi bien que vous. N'ayez pas peur de me faire de la peine. Chacun de nous doit tuer en lui l'image qu'il s'est formée de l'autre. Rien de plus. Faisons-le gentiment. Rendons-nous aux obsèques dans la même voiture. Tenons-nous la main, bien fort, devant la tombe ouverte, puis un sourire et bonne chance. Nous pouvons nous séparer ainsi, nous en sommes capables, vous comme moi. Oui, déjà c'est fait, je vous ai dit adieu. Tomorrow, at about 10:30, I go into action. Tomorrow at about 10:30, I go into action. I have just finished reading a book by Elizabeth Robbins. Come and find me. Really a clever, splendid book. It creates in me such a sense of power. I feel that I do now realize, dimly, what women in the future will be capable of. They truly, as yet, have never had their chance. Courage. Pauvre femme déjà flétrie et si sentimentale. Allons, brise ta dernière chaîne. Ton endurance monotone m'exaspère, me donne des battements de cœur. I shall strike when the iron is white hot and praise myself
in my unconquerable soul. 1922. Montana, chalet des sapins. 1er janvier. J'ai rêvé que je partais pour l'Égypte avec grand-mère dans un bateau tout blanc. 5 janvier. Long rêve typique d'une traversée en bateau. 8 janvier. Rêvé toute la nuit que je visitais des maisons, chambres vides, montée et descente en ascenseur. 10 janvier. Rêvé que j'étais de retour en Nouvelle-Zélande. 14 janvier. Rêvé la nuit dernière que j'étais sur un navire tandis que des vagues superbes, immatérielles au sens céleste, se brisaient. 16 janvier. Rêvé de Paris. Un rêve extraordinairement agréable. Curtain 3. On Wednesday mornings, Mrs. Honey comes into my room as usual and pulls up the blinds and opens the big French window, letting in the dancing light and the swish of the sea and the creak of the boats and the sound of the lawnmower and the smell of cut grass. I live within sound of a rushing river that only I can Je vis hear. près d'une rivière impétueuse dont le tumulte étouffe tout autre bruit. Bandol, France. Mon frère. J'entends sa voix dans les arbres et les fleurs, dans les parfums, la lumière et l'ombre. Dear brother, as I jot these notes, I am speaking to you. To whom did I always write when I kept those huge, complaining diaries? Was it to myself? Each time I take up my pen, you are with me. You are mine. You are my playfellow, my brother, and we shall range all over our country together. It is with you that I see, and that is why I see so clearly. It is evening again. The sea runs very high. It frets, sweeps up and over, hugs, leaps upon the rocks. In the sharp metallic light, the rocks have a reddish tinge. Above them a broad band of green mixed with a rich sooty black. Above it the cone of a violet mountain. Above the mountain a light blue sky shining like the inside of a wet seashell. Every moment the light changes. C'est le soir de nouveau. La mer est très agitée. Elle déferle sur les rochers, les balaie, les recouvre, les étreint, bondit sur eux. Dans la clarté crue et métallique, les rochers ont une teinte rougeâtre. Au-dessus s'étend une large bande d'un vert mêlé à un noir somptueux, couleur de suie. Au-dessus encore, le cône d'une montagne violette. Sur la montagne, un ciel bleu qui luit comme l'intérieur d'un coquillage mouillé. When I am sitting above the rocks, near the edge of the sea, I always fancy that I hear, above the plash of the water, the voice of two people talking somewhere, I know not what. And the talking is always broken by something which is neither laughter nor sobbing, When I am but sitting a low above the thrilling rocks sound near the edge of the which might be sea, either a spot I of always growth fancy that I hear, above the plash of the water, the voice of two people talking somewhere I know not what. And the talking is always broken by something which is neither laughter nor sobbing, but a low thrilling sound which might be either and is part of both. What is it that happens in that moment of suspension? It is timeless. In that moment, what do I mean? The whole life of the soul is contained. One is flung up out of life, one is held, and then down, bright,
broken, glittering onto the rocks, tossed back, part of the ebb and flow. Something has been built, a raft, frail and not very seaworthy. But it will serve. Before, I was cast into the water when I was alone. I mean during my illness. And now something supports me. I don't feel so sinful this day as I did, because I have written something and the tide is still high. The ancient landmarks are covered. The sea here is real sea. It rises and falls with a loud noise, has a long silky roll on it, as though it purred. Seems sometimes to climb half up into the sky, and you see the sails boats perched on clouds like flying cherubs. Ce soir, c'est la tempête, entends-tu? Il n'y a rien que le vent et la mer. On sent que le monde est soulevé comme une plume, qu'il bondit, qu'il se balance dans l'air comme un ballon. Parfois, je crois entendre le son d'un piano, mais ce n'est qu'une illusion. Final curtain. What is the matter? What have you done? Why? You look all dark. He drew back the curtains and called it an effect of light. I was a deep earthy color, with pinched eyes. I was green. I am cold. Bring paper to light a fire. Paper. Cinders. Woods. Matches. Flame. Smoke. Strong. Strength. Light a fire. No more fire. Because there is no more fire. White paper. Black paper. What is the time? It is late. It is still early. Good. I would like to speak Russian with you. Whenever I prepare for a journey, I prepare as though for death. Should I never return, all is in order. This is what life has taught me. Je voudrais que mon silence ne soit qu'un silence de 2 minutes. Ma montre sur la table, près du lit, fait un bruyant tic-tac, comme si elle était débordante d'une vie minuscule, pendant que moi je défaille. The problem. Do you think that marriage would be of any use to me? His friend considered gravely. He frowned, knocked his pipe against his heel, and thrust out his underlip. It depends, said he, very much on the woman. Coleridge dit de Hamlet, il exécute ce tour subtil de faire semblant de jouer un rôle au moment seulement où il est tout près d'être le personnage qu'il joue. C'est ainsi que nous commençons tous par jouer un rôle, et plus nous sommes proches d'être ce que nous voudrions représenter, plus notre déguisement est parfait. À la fin, vient le moment où nous ne jouons plus. Cet instant peut même nous prendre par surprise. Nous contemplons peut-être avec stupéfaction notre plumage qui n'est plus d'emprunt. Les 2 costumes se sont confondus. Celui que nous avions pris s'est mêlé à celui qui était le nôtre. Jouer est devenu agir. L'âme a fait de cette livrée la sienne après l'avoir, pendant quelque temps, essayée et s'en être déclarée satisfaite. Jouer un rôle, nous voir le remplir, faire un geste plus ample que nous ne le ferions dans la vie,
déclamer, nous prononcer, exagérer même pour nous persuader nous-mêmes ou persuader les autres, nous donner du courage à nous-mêmes. Sophie Bean était installée devant la fenêtre de la salle à manger, vêtue de noir, occupée à ourler des têtes d'oreiller. Elle était pâle, mais dans la pénombre, les têtes d'oreiller projetaient leur blancheur et la rendaient plus pâle. Ses mains avaient des mouvements lents, elle était déprimée. Mais il fallait que ce soit fait. On these summer evenings, the sound of the steps along the streets is quite different. They knock, knock, knock along, but lightly and easily, as if they belonged to people who were walking home at their ease after a procession, or a picnic, or a day at the sea. Causer avec le docteur sera pur. Sa conception de la médecine me semble d'une justesse absolue. Volontiers, je lui permettrais de m'enlever la tête pour regarder dedans et la recoller ensuite, s'il pensait que la chose pût être utile aux générations futures. Voilà bien l'homme qu'on devrait avoir à son lit de mort. Think of 5 years imprisonment. Someone has got to help me to get out. Is that a confession of weakness? It is. But it's only lack of imagination that calls it so. And who is going to help me? Do you believe in medicine alone? No, never. In science alone? No, never. It seems to me childish and ridiculous to suppose one can be cured like a cow, if one is not a cow. And here, all these years, I've been looking for someone who agreed with me. I've heard of Gurdjieff, who seems not only to agree, but to know infinitely more about it. Why hesitate? I shall certainly be able to write in a day or two if this goes on. I am not so wretched tonight. 1888, Wellington. The daughter of the Watchsmith. 1923, Fontainebleau. "20 to 12, says our old clock. It seems to talk and slyly mock. Oh, say a quarter, say 10 to. Oh, say a quarter, say 10 to. 20 to 12, It says our old clock. It seems to talk and slyly mock. Oh, say a quarter, say 10 to. Oh, say a quarter, say 10 to. 20 to 12, says our old clock. It seems to talk and slyly mock. Oh, say a quarter, say 10 to. Oh, say a quarter, say 10 to. 20 to 12, says our old clock. It seems to talk and slyly mock. Oh, say a quarter, say 10 to. Oh, say a quarter, say 10 to. 20 to 12, says our old clock. It seems to talk and slyly mock. Oh, say a quarter, say 10 to. Oh, say a quarter, say 10 to. 20 to 12, says our old clock.